Tumancho muri akaribu na Anderson Semeiga ya kabere nkwana ya getembo butukwa rero nigo turachikonya kabatu kurigirira mangana mange sana munanatie ko tebi nigo turachikonya kabatu kwanera alionse ga ntkwandiki kwa kurwa ase county itu ya Kisii county ya Nyamira mone chinsemo igoro ya alionse ga ntkwandiki kwa na mono igoro yetaro yo mu waziri bwesemi Muske Julius Ogamba Migosi munanatie ko tebi nigo tukunya kabatu kurigirira mangana ayo ase nchirabene kurende nigo mbwatabaga niga ase studio baranyako bakwaneki nga babiri bakuyarigani nabo igo kumanya barumba barabia baiga tunyako batogoso asensemelia yenkwana ito yobutkubarero karibu sana kurwa sensemeiga andaka abantu mbaro maite pata kumaitisco gali sentune ntangani nabo kunyako bo introduce samaleta Marieta ne nkoro kwa Emmanuel mwaka muguche ngwacho kurwa Bobasi constituency. Yes. Marieta na Samuel Mumanyi mukagere bo machoge chache igondo muteneri bwa banyakonda. Yes. Andake enganende gaigana ranga mwabira mongya abantu bali mogenda tagusegeta sana oburaibu muwaziri bwesemi Muske Julius Ogamba Migosi koba muwaziri bwesemi na nyakobo gotarit kuligora se county ya Nyamira ne county ya Kisii andaka se tareiga yo Muske Julius Ogamba Migosi kwane kingwabirga gukinia gusega kuigore birasi bya junior secondary nabo yo kwane kinga wabirga ko ligiriria mangana iga kwane kingo kulikigwa kwa balimu chirwe 20 gwiko mutinyu mutangani January gochi bari kurikwa andake to gochakurwa asensemeiga Muske Emmanuel abange sana birangere byombire bibika kubatkana mune taro yo Muske Julius Ogamba Migosi egenta bandi bawo tamna ine ntunde ntangani abirega gutara sorongura gusi kurwanya ko bogo choro ko bumwazi bwese Moralia taite kuireri bagalia bene kogotoina mbe ya mongambi ya mona sana. So goto invite ase kae kia Getembe TV. Getembe TV ne TV na sana abantu bakorigeri to gusiengimo and especially program ya ukundi nengi ya. Yes. We want to say thank you very much. Pia mona soko twali bagasoko tema koerera igoro ya morayo ito Dr. Ogamba kune minister cabinet secretary. Cabinet secretary no alenge gusiho. Igawo ntukarandere county bere agachakira Nyamira agacha Kisii. We tatagote abantu baito bagusiyo mu gusinga ntore ne batiene ne konyoro mu murumo mwaini na ndo somete. Yes. Ogamba igare senior counsel actually garo mu advocate or high court esa masomo or very qualified. Yes. O ye president ya etelibaga komweka sebo na monto ku education kurugusi. Yes. Program ya Kipil yogo gwagachi birasi ya junior secondary ya raneri twanyore libaga na una chairman which contractors ya okwana twagachire birasi igornato etelibaga tokataranere to launch several classes across the two counties. Yes. I want to promise nga omongwano linabwate vision ocha gusi na nabwata manyinga maya igotora kwane ke gusi elinde bali bande mbai gukenyinge. Yes. Mwamora wajir mwamora county chindo gotara batie kero achite gusi igoro yarenge entunde ntangani oroche kurwa nyorete kiro igara achite kwanza kora shugulikira mangane chi union abali muna babwate megogore menge akagamba mangana akaranya kanyikia ari achite gusi oteya abantu bamwabo ngambi yamono gaki na ntote ye president mbi yamono asoko moikero giki. So Ogamba is the best choice. Yeah. Andaka yo mto Muske Samuel abantu abange sana ibirangere byombire bibiga kubatkana monitaro n'entune ntangani Muske Julius Ogamba Migosi nyako bugikana asoro gongo ruwa gusi kwane kingobere kago chakie korosi ko ibirasi bya junior secondary nabo igamangana igayo kuriko kwa balimu ba junior secondary nabo igo mangana amange sana aberga kwane kigwa ene ntunda ya ntangani kuruwa abo muwaziri aberga utara soro ngura gusi Mbiyamono moralia Getembe TV egento Muske CS Ogamba akorete igoro ne gwokworo kinga amasomo ne egento kiengenjo igo kwarore kero Ogamba asoera abalimu mbataka kogoma bagateba bagome enjere egento keri Ogamba akiandureti igakebegete enjere ngi yabaka abalimu bakaira na gisukuru onye muntu otachiete sukuru buya kanga bonegane megomo tobwate kanga ya matemu tali gokorwa ena mbende ya kabere Ogamba nanda agateba nga ya tago etabwe kagachira gusi kere sare gochia county chionsi igare kogenda n'abanyakonda bamanya kurwa bamuhanda oba ebirasi biri bya CPC bya rosigwe biri abana bagire 9 bagojigoswa igo toko motogi ngantu ana korasia sie kabire yiga nande nyasaye no muya
kwana korra mogusi ogoetana na ndo tali gotimoka igoro gache tutugaetana na constituency kianda na ikaro tuetana na constituency kianda igare kugamba amang'ana amororo yobong'aini amang'ana amaya yayakogera togotenga this is the person twatagete yasa otokonyiro mogusi omong'aini ori motwaria toroje bintu bono mbuya bigokigenda gochimotwa ng'akio compare oborai bwa omoske Julius Ogamba Migosi koreng'ani gwa mono uyo kabiro mwaziri gwisemi omoske Ezekiel Mbaki Machogu andake tofauti nerororo gekoera abantu abange sana mbabete ba complain maiga korento muroburiga o CBC obete goko ingira sana goso korente birengire sana sai igati aba ibori bagote CBC enturanyemanya kurende goikabono iga omoske Ogamba Migosi nagenda tukubika emiroburi sene yogochigutsira omuroburi ng'akio compare gose ng'akio kurigireria tofauti na error igati omoske Ezekiel Machogu amono mwaziri Ogamba Migosi tabauti telide ne mono egekogera engakieria yarenge serikali ili kware koigwa gachagware goteba ng'asisi tufune tubate wengine bono tare gotwara nguru chokorusio tori tibuno Ogamba abugate bona serikali yo maetegere serikali yo boamo ODM nereime chikwende chipatine chinyinge chireime chieto mogwasiri chinga kichinyororo omogwasiri ao korega asiaye muno mogwasiri atakaire okora heta bauti yare ngona no mogaka Machogu na temeta sare konyara na korete gasiaye ntoko mochaya na korete gasingiya Mheshimiwa Emmanuel andaka tofauti na error igati omoske Ogamba Migosi koreng'ani gwa mono omoske Ezekiel Machogu to be honest kae kaisari ikiaye tuchakire twatware gusinto atware tomoske Fred Matiang'i yes as a docket ya education he really performed exemplary well ekero twacha engaki ya kwarujima ya Matiang'i ari kubuka nona matemnero rete mpaka mangana ye container he introduced chi system chinyinge irinde choko keya obwibi bwa Matiang'i mugaka Machogu ekaraswa we love Machogu is our guy no mwana bwiriroba but Machogu na kanyegete kidogo no nyoyo moshoro gukwana mono batirende tarenge very vibrant bantu mbare kumufeel una bono bangere go feel Ogamba so I want to say nga ekerogo compare the three Ogamba ndo jinge rate ya na bera achire bune ya Fred Matiang'i osakore better Ogamba yago kwana less okora more you know that is the difference afadhali tu arumo ndo kwana magana make lakini deliveries chikoleki chibeguru and he really promised because gata tenge president gave a directive very straight kutakuwa tikwebacha bahakikishinga transition ya bono 100% ya beire ebirasi bitoke bisaine namba nabwo atomoroberi bwo koreta laboratories ko tireta ali bwango iga so that by next year end of next year okonyoranga transition yonsi ya beire into place that is what he promised people lakini tukamotebike gushinga gokomera naye gwaragogeria kuna riongeria kaweka kwa kabisa ya byatirimbuka gocha mata yes batinkaite ng'abantu abange sana especially abagusi babere bakorigerera nabo bakokera sana oborai bwo moske Ogamba Migosi asokwaniki ng'a amatem gusemi ngokinachire kurwasoete kurenti maitinga abantu abange nkobore barenga omoske Julius Ogamba Migosi nentunda ya entang'ani gochia kora amatemu aiga KCSE nagendrete nabo kipsango chiaro cha kalitukolia ankyo na ruete gekure getini sana nga mundu bwensi urachi gutukaga kuibira matemu aiga nigarachi kumukuru gutambukire getindikiri kirichiko measures yechiga do you thinking maybe as abantu guso muibori uri nkagari nchichiko nyakaba chikwane kinga chabe chikiranga korengana gona matukamaga I want to say very categorically nga systems chiangete kubekwa kurenga kia friend chokolenda matemu na chichiromba kabona what only Dr. Ogamba is doing no go chibeka chibe very in place yani oko make sure nga chiakorire gasi because igate bete goronga ero monyene buna ero mwakili because no mwakili ari on the ones either chief principal or head teacher all schools across the country ogo chigotoka okokora the malpractice yoko ibera matemu yago chikoirwe getambo kerege tindi sana
igatumegete erieta getaria rio mucheso nga agochikoba gachagwa Chagwa. yani agochikoba impeached. So I want to say nga omomuro oyo senior counsel gamba oitokorusi he is so determined na promise tena nasa verte mpaka abana nga bareme naende natebete mpaka chi principal chito nga bakikishiri nde basire rito lya gusi abana bitu bagusi na bangaini sana murari. He sees we are the best. To put the brains around. We have very good doctors, we have very good lawyers. And so on. Yes. Those people na abantu bachite school bakalibita. Now I have no legal that's why we get this shooting here. Yes. So we want to say again to Dr. insisting amatemu taibwa. We are behind him. We want to support him fully. Nainde nora ngetabauti nero ase oburayo bwa Dr. Migosi Ogamba. Tokwira na sense mwenda abantu abange sana gusaba Kenya abange babiri bakurwa ebirenge byabo ao timaitinga engane iganja chagete kurumaega yokwane kinga ko komenta limit ya oburayi nja kwanite kurumaega. I think there is someone who kwanite otige samso Cherargei na kwanite gende kyabere gikukirugu sana amona abantu abange baotenga bono ngaki go set time limit yoko ya comment kuru miaka 5 uike miaka 5 ebere nigira chikoba egento kirachi kunya kobe korenta libirera sana ani muno gochia saba Kenya umuralia mbia mona senkwane Kenya ni nsi yaramukiri democracy yarorekane Kenya very mature. Yes. Tocha kerenga ki agency jensi go bacha bakareto borao bakaigorokero monta maiso bono iga abana bali ba jensi go bale go exercise their rights, constitutional rights. Yani monta madengani picketing yanchire watayo mondo ngayana magasa yanchire. So what was really happening? It's because aba Kenya ba ngainire nga wika ni exercise my constitutional right yo bateba nga agumanyi chairman wanta chire kiara nobwato busibure bwo gukwana tuliko ba gagged chinga kichama go kwale go buganga ngwe kinyongo kwaga chukuchi magana ya chamba chanya ya bantu bagachire ba moya ka nsali bantu bakagachire na twale batebe. But this time round egenteke Cherargei yare koreta nga oletro muswada ngaba mente time limits kuru miaka 5 pake miaka 7. Really? Kenyans are not ready for that. Kwaro che reaction ya bere na sana. There is this guy nero olete motion yenera bateba omongwano oyo iga senateria I think it's from Kiambu. Nerengo draft yare nge yende yoga tanga bone miaka 4. And in fact origere no social media abantu bamo support ya bange nge miaka 5 ekeigo kwanza etagere ko keigo 4 years buna America yakora. Why? These people politicians into bakabato ko yibirogo most of them are greedy. Yeah. Omuntu atagete miaka chamani anago treat mubaba anya kuibira abantu. In fact moralia yes kamora ancheke tembe TV na abande bonse chairman una yomora your contractors let us join our hands muntu ndi bwensi ogoteba ngata gete miaka 5 egende 7 2027 mambia abana inchi bamukorire mapema bamutomeka. We will not accept that. Mushimwa andake mumanyi ngane yiga yo comment ku miaka 5 goika 7 years ngakia monyene according to our opinion ngakinyeroje miaka eria anyaba Kenya ndiri barabanta baya kabisa tugokwana eruge ya matu igwana Cherargei kanga baire mbichi tibuna gachagwa igekogera to kobogorio omosigo gokomente miaka tayara abakenya ababogoretio omosigo mobe omonene America nere nsente nengu iga abantu bakogambe miaka ene chinse chinde miaka ene nkieke Cherargei yarorire kiya atagete komente miaka 7 nkiago chigokoroje tarakora boniga iga ne mechanda takoretero mo Kenya njibuna goteba omo Kenya bogoirio mosigo monene atutagete ko keye miaka eri abantu tokoungo mogabano orio Okiambu otebetenga miaka ene ayane yene ne mengeri etakeire tuchiko chenchie katiba kara twa chenchirie katiba twaba yani muna matemu ase miaka ebere oyo goeta matemu ayo twamanya komente miaka ebere okurene magana ya miaka 5 ntoli gochigwanja mo Kenya tayo gochigwanjira na magana igakora mo Kenya boni go monge igakora ranjara yo to chore tabara ibande asense ya Kenya bataisaini
barabwa baganyete ngano kora koragira tu no kora koragira ogenda bagana bande bali go chisukuru go bali chinka batabwa ati jane chibasa chiko baire chisukuru andaka senseme yo mtomo manyi ko irana ndasore abantu abange sana umushimiwa Emmanuel babere bakwanira igura mangana iga impeachment ya umuskeri gadi gashagwa babere bakwanira mangana amange sana berga kwanekigwa maega yo gwako iskone ensemelie bunge na boige bunge senate boni ike bintu ne binge sana abantu babere bago suggest ya malieta muske professor Abraham Kithure Kindiki na gago chorwa gose gakorarigwa muske Dr. William Samoei Ruto na gako ruelie tariae otebanga abe a deputy president. Now what is your take on this? What is not happening as in Kenya? I think to be very honest, to be very honest to ourselves, President William Ruto politically he is matured. He's very matured politically. Gachagua kera eto deputy president we Republic of Kenya. Tuli komo chenio chene banaye ongego tebya bantu gore ya shares. Otogo tebya constitutionally no bwate right yo wake kurando se sokorteki. What matters, all of us we are taxpayers. Otogo akana a tax no ko rumugati no ko ramabere na go akana. Then as Kenyans we are entitled to equal treatment. Kimaendeleo, services cha serikali, security wise and everything. Lakini umanya ko we deputy president, a president God forbid aisego kumambia sire. Omuntu akobe president gashawo. Amanya ko tebigoro ya shares. Oisego play clips nyingi lego nyalekana chama. You'll bear witness. Yes. Yago tebanga wale walipiga kura wakule kwanza. Wafune alibande batage tebakoreki bachande for heaven's sake that guy igata kereka ngano mbono gaberete ka because no so kubwati go chimaega ya tebekane tengo muntu linge rightfully a candidate yobo deputy president professor Abraham Kithure Kindiki Gachagua kangabone gatogeteka no mbono chikoti chiko tamagoso chiko nyako more time yoko nyako beraga okwo iguno enda era mangana okwa ne kanisa lenge is still inciting people. Gachagua atakereka okoro impeachment aigo rwebina ya incitement yoko taka kusalia siasa. So iminetinga Gachagua okorusi kwa goso kwa isiko ngonya ko gwabere ko affect the country at large. Absolutely umurario ito ogetembeti byo musikonkundi. There is nothing. Kenyans nyokurigere tibona no inkuru Mount Kenya, no MCAs has come out kotetea Gachagua, no members of parliament ba chire kotetea Gachagua, ba ruli no ne pressa. Abantu boka batini na Gachagua baboketu waruguru oyoro muiri oye. Omo senator yo Kiambu oyoro gosuno muiwo na iwa. So there is absolutely nothing. Again the president yakorete oya rusiti e kaura chama na mamanyi andega kebeka ali aiso. Alias kialing. Ali bono yabe Meru. Meru murima bako ikonga murima. So there is nothing okwa chaba Meru obare gotenga. Agoteba ngigenteti go muntu Keire Abraham professor is the rightful candidate. So there is nothing. Andake mto Samuel andake ngane iga yokurusugwa bisikwa Gachagua ngakibirengere bya obire korengana mo korengani gwa mone negative ya maoni ya Kenya yakora editkori ya lero muraigwensi ya Kenya na renga sensemeli ya Moiben watingishu ero monye na beiriga otemna egasi yae no kwene kinga tari gochia kugania siasa chukubagana Abakenya nabo gochio kabira omuralia iyo ntonda kwanera igoro ya Gachagua kanga gari committee maximum prison muna togo kwana iga ebinta kora nebibe number 1 no agency ya Gachagua toretera abantu bakaramukia ero rego fund agency erega atagete gwa kentere pa kogendie gari ere sibiti 120 anyerute kuruma minyo kabwa testiari kidege ntata kakorente kebe abantu buna twaisira kogota ntogo toka Kenya yakerese yari kurwana onyo ajibunduki chiboko irisika to konyara gosoka kaka Kenya bono gere mechando ime na mangana yoko choranga omonto gobwatia kirogia Kindiki ama ene raironye bwanje taba gusi andonyo le naintwe ikiroge ke naintu ago fight geche gusinga genda Nyamira gekwera Nyamira ambaye iribo minister bono tanya gototera ringa ODM ngeyo totera iri paka twaro sirama gora bimbire bono na ria goto ekiroge ke atupageine ri tonyore kiroge ke kegende Nyamira aso kongo mogeni gose
monto onde bwesi nyamira kegwe gosekegwe mwana bwonyonka geko nachiete sukuru ya nandi namaeteri chiko tubanye korwa twanjira na mangana otia muntu kona gotera kuruma mpaka bwaira nturi konyora kende rimanyinge rimaira ekiyaya andake nseme igani maitenga abantu abange sana babiri bakukwanira nga ODM babiri bagosuggest Junet Mohamed achikobo mu waziri maybe bubore ndwa imina bintu binde interior ingane yiga yabirige ko kwandu sana muno mo senator wa county ya Nyamira musko kongo mugeni ko tebanga neribuya onye muske professor kindike ushikwa gukurwa share ya kurwa neribuya ODM na barabo barwanere kiruge keiga geche no Nyamira go se county ya Kisii. You know, let us be realistic. Chukuro mato chikale 2027. Serikali yabete formed there before. You know, a president kina wata wenga William Ruto no mungaini yale sana president ya Kenya kubanga siasa yae. Iswali kwa boli ndilinga okuru kwa Gachagua una abete impeached nkobwate impact yende sa Kenya. You know, onye ndiria ekerogo kirike kerumurima kemoche nige chema ata seitobogere to be very honest. Yoli mbako yuwa bantu ba murima bakubura ninga hey sukagoche. Come to, let's talk. Yeah. Then as a country we will feel the weight of Murima. But now politics is about interest. So yes, so abantu bali share kwende umugawo ba etubune kirugo kiabo ase bali bakonyete go form serikali. Still the president is telling them jetinda ura centro kirugo kiabo. Western mba consider Salim Davadi une cabinet prime secretary baga consider Wetangula une speaker baga tikara na shia kiabo baga tikara na ne mugawo wabo asoko form serikali aba sigisi bakairo mutu engine na president to budrende Yes. aba gusino yetu wage tu aba roga serikali ero ntonyo ore tikende buya alikuwa ganto to bwata ba mintu no gamba. So we want to say a key categorically. Yes. As the interest chief president, chairman, as como favor because andi chukule chinchika kale, yeke roke beraria. Lakini intu gaiga e president ya tomenta no no PS. Tuto bwenera. Intu atomenta no minister bonde. Alitora bwenere. Raila ere kaki otokonya koro kuno budi. Ero tutaya agiri. Ototagoranire. Now ase okoba ichide kantu ba chide kachinge sana ase deka chide kaibire county ya Kisii amangana manga berga kwaneki kwa kurwa se county iga no bwate chide kachinge sana nyako bokwanira iguru yo buraibu mukabana bwe county ya Kisii muske Paul Simbarati myaka ebire plus abiriga ko muraibu e county iga andake mbuya mboro risk card ya ngaki according to na ngaki uranyiriri with all some Scanium speed inche na abande na chairman because komo twalinga. Yes. Ntoli wetogia ntwaligetie birogo ntwanyora abande. But we really campaigned for His Excellency the Governor of Kisii County Muske Simbarati. We campaigned for him. Yeah. Tutamei pakoko genda matanga watebanga gakiga bana nato make Kendo. because you want to build his name. We did so. It's on record. Mugambi to musaberta maya. Ya colleagues, and I want to be very categorical. Yes. Yes. I reserve my comments up to the right time about Kisii County. Chairman, nayo murayo contractor. Chairman andake amange sana mna kwanza kurwa sensemelie bunge ya Machoge mwanyako moko egwa moteneribwe municipality ya Ugembo. Ndake miaka igevere plus mugavana we county ya Kisii abiri office. Scorecard ya nyeririe. Scorecard yo mugavana ntu igore file. Neji pencil ntu agora chini. Yes. Togendete kurika magisi. Tara ikase togo ika tokobekirania magisi ngabono amagisi aya na yaika. Na igoro ye kwende ya gucha muna municipality anaro chengamba chorete e manager. Manager ya naro chege kabugata chinguru china na okoranga gucha na bako tokaire county abantu bataramanya ekerachi etesobo yo mukaming yaye
igatete ngabona ria gukurure mitaro yonsi pi akore kire gintu asibia abwatani abantu abanyari bari nabagetutu ababwatani okaye kanya nesegi bare wana tugakuminga ingakie katibe yaro setigubuya iga omomane chagoja gutwara chinguru chinene wetania chichemani kiri chichorire chigo chikotenere municipal geko gerera no mokori gasuga serikali otakeire achiko tebereri gwange ere no gotenera na kworo kinga nkigeo korekana ngaro atakamanyetira ori chae buya korende ntomoganyete korire gemo omukami yaya ntomoganyete totora munanga kya korega asie yatebe right ingaite nganto tenyo achinga chingia yo mtu chairman yo contractors nabo iko Emmanuel abange sana mama itenga mangana mange county ya Kisii ntochikunya akabatu kuligiriria senseme yikorende ne ni nganchire tukura senseme yikorende na mange santura chikunya akabatu kuligia sabantu bali babarigete kurwa se county ito ya Kisii nabo kunya akabo kwane ngane yamo tokurira. Finally, I want to thank Getembe TV as a whole from the top. Pakomrali onkundi na abande bonsi all the crew. You are great people, we love you so much. Lastly, aba gusiba itese tuabeta ekebene yeito goseki yani yeito kamuranche, let us stand behind Daktari CS Ogamba. Let us give him full support. Na bara ibande bonsi bara korera bantu, but basically inche na babo chairman our focus na sorio torangiri tomokol sigasi kusi. Daktari twakwana nere is ready and willing ochenchi gusi asamangana ya masomo. Yatomo savere nyasaye and I want to wish all the candidates from KPSEA, including my daughter who is going to sit for the exams, all the best. Nachi principal chiakikishe amatemo abeira maya because yaba gusina bantaba ngene. Thank you very much. Mheshimiwa Samuel andake asaba orokigwa bali bachokora matemo manene na bogen kwana yayo mwali. Nchegonda abaira nari ngambi yamo nabarari baito bagetembe TV asobu ya mwaro kiri gusi abantu bamanyire bintu batari goja kumanya. Ngwakera abana baito bali bachokora matemo form 4 na standard 8 once Kenya ngima kobaganiria maya egekogera otatwara giseme chingi yo ine mechande mene no buno borwaire enyamengunde robo sobongo ime abantu baito tokongirukireti abana abanyasaba konye abana baito barorekane mambi baite buya kabisa to celebrate yakero matemo yo chigosoka twatebire ngambi yamono bakoromuki. Right imbe amana tsano minto Samuel Monyira boigo Emmanuel asokwire chinga chino kwane kinga mwabere mogo sanga muna intwa senseme yenkwana kuri ndo kwa yebiro na mangi twara ucha gukwanira ntuligi chinga kitokurigireria na boigo asoboime account ya Kisii alionse ganti kwane kigwa kurwa asenseme yo asebali bontu waboterana kwane kimna eliogi ne chibichari agokire ndonsi asori ngubakira ngambi yamono na bogo tugwakira ngambi yamono soko chora kurigireria inkwana ya Getembe obutukubwa lero nchenkuru kwa Kevin Onkoba.